Jakhong niphai hini arni Diphu Press Club along Women Karbi Students Association asong pen pherangke amei ingnisi Women Karbi Students Association asong kipri lamthe chepaklangpon. Pherangke amei along Women Karbi Students Association chunbang Sanget Singnarpi pen kaningje ke Women Karbi Students Association keseng lake so-arlo atum keduk kesung along karjapdunji lapen lo kecharli amo kangthurponji aphan akemang pensi sengponlo. Bonta Women Karbi Students Association amaiphi Dimi Hansepi abang song keklem nangji asai klemklesi amethang ale aphan keklem rong lasi lapuson pulote WKSA mate Women Karbi Students Association kepavedet ale domunaklo pusi ningje. Lasi labangso ajok pini penke WKSA mate Women Karbi Students Association ke pridaklo. Central Committee kedo-an pen chingvaisi lamrai deng pen klem nangkoklo puta ningjeponthu. Women Karbi Students Association pridak aphi Women Karbi Students Association song amen en pen natne tangka kirung lapen kaprek kaprek asai keklem dokok le pute sodak pen ingsai nangkokpo puta rap chunbang Serdihun Katharpi pen ningje. Seta ilitum laso song amahang pathekdet pen ke rat atum ta theklonglo je ilitum abangke kemesen asai abangke itum paklang thekthedet ason abangsi itum dokoklo. Seta dak itum pudamlo pulote ilitum Women KSA along president arpu kedeng abangpi Dimi Hansepi aphan seta abangke pudam nangkokpo. Pini ilitum press meet kedo nangkok abangke alangli joinelo pusi nelitum abangke dak abangke kipu nangkoklo. Pi pulo pulote alangli abangke amethang asai keklemkle pensi alangli abangke amethang ale jongjong aphansi alangli abangke keklem longlo. Non ilitum abangke alangli keklem hai abang itum theklong pulo. Lapen ke ilitum alang keklem hai kechokche apot ilitum ketheklong pen ning ta duklo. Lasi pini abangke ilitum the Central Committee pen chetongsi, chedon sar pensi ilitum dak abangke press meet ta do nangkoklo. Secretary alangli kaningje alam anta. Ahoklo Dimi abangke nelitum aphan abangke nangjapon pame media asonsi nelitum theklonglo. Keklem kedam punon, ajat punon sitame isi organization senglo pulo tangte isi ahemtunlo. Lapusi ajat akam le klemji, ajat asai le dengji pusitame nangthanpon nangji, nangparjupon nangji, nonke lahai abangke avedetlo. Alang aning kehang aling pensi klemlo, damlo, anke non abangke nelitum abangke WKSA pu abangke nelitum abangke pini dissolve lo, labangke avelo. Non kevangjilang arni pen jongsi WKSA amen pen konane rong along punon, konane hithi along punon, ajat along sitame kerung kerek mate kopine pine la amen ke-en pen, song amen ke-en pen jongsi pine akam klemdet pulo pulo tangte nelitum aphan than pachininon. Dimi Hansepi akam keklem abangke lapen WKSA pu abangke avelo pusi pini rat aphan sitame nelitum thanpon pachiniponlo. News report, Karbi Anglong Live.